ponsi ingdeng hini arlong wo inkek fest katalon pon atumini 5 ho ani koloni constituency ke parlo center hembonglong along wo inkek rongni arat mate risoi jang tum chingrum si kedam tanganin kana sonthot si pining lithot setame ingdeng hini arlong wo inkek fest katalon pon bangso rongaji along alhi sarpaman pen kachetong dol BDC chairman Thuni Ronghang lapen Arya Sangho lapen Koloni KCS Kongchun Bang Raju Be lapen pinangan man peng kidwa tum chetong dun si bangso rongaji along aliralon lapen BDC Chipidon lapen bangso rongaji jai mega tengpen ada vapor or bhai pen lamai chupon si ason kapatura jai mek setami padopon lapen hembonglong arlong wo inkek rong ni ari sui jang atuma pininga sengkan metrika satang kibundun atuma kar chua jai mek setami dengpon lapen alikan samapor dance competition ikan kibun kacipati lapen karbianglong nong nam kacithanglong dunse puk bijay lekhe nirlong kirirong par lapen ciparjan bangpi nong nam kacithanglong kiran inti pilapen non ki thormi kore kimia alun se po atuma phan setami chokha ponsi bangso ingdeng hini arlong wo inkek fest aliralon pen pachukpo alang li sitame social worker lo asi alang li than manpe kido karbia to ben kal chopan si pasi suning ringlo tante ka dos le sitame ase ke ben richard afsulan Again, alang li phan sitame kal bi ko ben kal chopan si pasi suning ringlo bi ko ben kal chopan si pasi suning ringlo alang like dak hembonglong rong chuan arong asaliglo alang li phan kame kalbi ko pen kal chupan ji pasi chuni wiglo tante kardom aprang si news fast kelangarat doan phan suri kardom nang pajorlo kardom tante arniwang ason thak si akenang sot mate project abirta nangli to phan news fast kelang ara phan nang ke wan piber son tak si pini lithot sitame akenang sot mate project abirta dak fuluni hawar mate center hembonglong arlong bongkek arong along risu ejang alang litum arong risu ejang chelangsi non ki thurmi awe kimi risu ejang atuma phan komatni ke kanan ninge hang komatni ke kiluna ninge hang lapuson ilitum karbianglong atokanu sitamedu lasi alang litum risu ejang phan kamathapon pensi alang litum labangso ajai mek deng ponu lasi tangte jethanam de prang nilimen bodosing hanse news fasa ferangke to tangte puthot labangso alam the puthak lardak pen kachini je phan polote dak arlong wongkek arong asar tum samedo mate dak organizer mate dak ke claim ke damat tum sitamedo organizer la pen president secretary sitamedo lo asil dak arlong wongkek polam aputhak sitame nili etethini da dak arong asar tum han sitame nili arjupol la pen dak president secretary tum han same arjupon pen nali tum phan nang pachini ponji aphansi body pon po lasi ilitum ke damtang penangan ningkan apor bang ke ilitum apusona rong aji abang kibipon jumpi ka sonsi tek ponlo nona awe kimi atum aphan choro reune athema ilitum karbianglong atok anu arat atum ilitum ke tek pusitami tek joy atum dadu re joy atum dadu lasi kikan kangtung kilun kangtung atum same dopik lasi hala tuma phan mate risoi jang la kan ke kan kangtung mate kilun kangtung atum stage kilong le mate ahong jai kilong le tum phan pulute ilitum risoi jang tum mathapon parsik piknang chalang nonason arong je dak arlong wongkek face mate center dak arlong wongkek arong rat arisoi jang tum atum along son charlie dun akenang sot lang athema alang lituma rong sitame risoi jang dopik nasi alang lituma rong phan kirung pon nang ji
komane ke kan the komane ke Charlie ke the komane ke sports anat khela anat lapuson dopik alang litum matha pon si alang tum aprang ke dam nang ji ap mate alang litum kirung pon nang ji buke alang litum mari soi jang along a daitto dolo lasi alang litum labang society me deng pono lasi pini bangke alang litum ada papor por phai kep ma lompen cheng pon si dak ar longwong ke alang litum lama same parja ponlo lasi nili phan ada pensin nang cho phalo pon si tame nili kapreka saidu kok masin nang chitong dun der chat ason sin nili dukok lo lasi pini puthot nili apor sai suri do sita nili tame dak nang chitong phansi non pini dak nang nar job lo lasi non malom supen lote alang litum dak jaimek ateng pen alang tum dak pangcheng pon ya tinggal dua lah bang eu Perfect lo, litum hane baklan pon, malam solong trompi group dance tu pas teme, putrot kikan seperti banji lagi. Kalau cuma dia bang, agak sarhon ini, alang ni besi, coba niko, kita antara sengkan. Alang ni tabe biang deng kacikon dan abang pulo. Putra cang ponentum, akehai bang pulo, bang pekonom. Alang litum si litum aropan, nong mekewan atong lo. Tante, ekta foto. Puthot chang panitum. Totang te puthot. Ele tu malong pining re. Mate ini ngasingkan indeng ini arong long ke fest mate hembong long fest along. Ele tu malong tak puluni ahawar mate puluni DDC chairman. Ini rong hang tame pining re tabla mate tongdun. Alangli apan churele le. Alangli ele tu puluni hawar apan mate ele tu puluni ayut mate puluni risoi jang apan. Kangthur pon mate non hoy kimi to fan kaching hon kethe part pick pena job pining be sitame alang li tang li tom ni tate pining be da arlong mong ke face mate labang solam ke tuta bolang li DDC chairman sir Rinong Hangsa paneli tum na solam ke tuta arju convent clerk ta kalam the kan bachini pona tes kibipon biluwen ini panse aloki na johang kono kapete nilidak na chetong dono dadak na chetong dun pelili dun karong piblo athe alang litum an bonglong rongni diso ejang kacepat dupen ate alang tu ma unity pen peneng hot tam alang tu resen pen tun pondi bisini ning te kono kapete alang tu marong ke aprang benta rosi cirin tipik Lasona kecirinti Purunia konstituensi no litum kacari dunai berpindah. Laban dene niligani dia pun kangtung ke lalo litum Purunia konstituensi non dah hembong noson kakak arong kaprek ta lasona program bi pon nai athe non ubi kimi etum pan
okol kilun ke kan pale kaplang konai na ili tum kisia salong son kacerap kacetudun ke kan pala pandai ili tum ardi kilun labende non obi kilu tu bang ili tum ayamele sa dosen oha ke hai alangli kabot ike na jok Columbia constituency lo arong tin apa develop di kansi alangli kai kita tawar lang ponding lo la pente konara rong ma kili de anta lang ni kai kita kamat hado la pente rong tinda ke lang pacetang la mi pasi kai da por idu asi la so pacetang la bia phansi nilia rong ta ke ding rong ta ke phana lo pente ritu kacharli nai do pigla okol kilun ke kan la dakri lo kacharli nai ta ke nang so athe lo non na din ge lo ke thek be ka din pina lo thek kolote ili to pakhidun hobi nasi loge thegia phata kaike arong nali dum dia hoi penta ke ponje phansin ni lichu nasi hembong long son si non charli dun dupiglo arong ta la rong isi kaciriti pen jok rong isi atum unity pen jok si la sona program ta gedeng ulapon alang li tum phanni li churu par piglo nasi lam tham na sini ta jok Rupolo curup pikan lo ngal tum dak nak komri baca thang pon pu besi ning thelo nasila lo pining an ging deng hini chok lo chuning sikecheng lang cheng ge along ke Facebook pining ging deng hini chong deng lo la sing deng hini chok lo analut ne tum pining lusuni adap pen ke cheng e30 pen ke cheng khela dula bi pon lo asono sono khela item traditional karbi itum traditional game khela pon lo la pen son spoon race sack race lapen sack jump lapen frog jump lai khela pon lo lapen lo bong rong kar lu to lai to pachepati pon lo lai pajut et lapen la price piet itu la so piet pipen ako rong si ari so jang ban hang si dak ben sarmar doan mukhya doan ban hang si da rong si chingwai lo mon e pran ke bangji hemong long rong ta develop dun ji pham an se ka develop dun ji ka ching thurun ji pham la lam chingwai pon lo so jang hon chathan je pare pon lo yuta tum si bisi la ka develop ji phan ke yuta tum si bisi arjap nan ji sintum la advice pidun lo ate prang ke yuta tum hon lo emoy ar bong lo prang man hodai ta lo ase lang dum se arjap thiboti tum la samar tum pendang lok samar pendang lok service pendang lok tame ining ke thedo la sila lo non ke bang ji muning setame non anso se chapate dun ji phan mane anso se chapate sorry chapate gale anso se mane alir chame pg phan ni tum ta jam thipo la so jang along la pen non la so program kichu nong lok pachu nong lok bang ke churen e tum kiro ninga ason do il tum ke chengsi dak fulni mate fulni alo ke do il tum harugat LSC IMLS sar dorsing rohang ahen sia prangsi nang chirapon lo alang li generator mandang lo yang thuben dang lo alang si kyong dong hormon pidon lapen adon thu VDC chairman lang ta kyong dong hormon ar chang lo lapen chirapon lo lang phal churup pik lo lapen ang dung ako do thulang iltum dak rong si amekar la ke alang li ajap thiu bang lo ram sing teron alang ta kyong dong light pandang lo mis la sound mandang lo alang si chak lo la sila lo la pen non dak nungwe bangso program along alun kan malen along singer mate lunse po kahang do la lunse po dagat la lo birson inghi la pen bio electhe la pen ke actress do la kironing tipi la tum na hitong do la tum non so telun mon pod non ke dance commission chapati bom lo la tum da churup pilo dang mane nang kibang pot mane iki phal pen nang hitong the pot churu lo la si moning bang ke akwan se jumisan alun se puhan ke hang madan tum bol pon posi nil tum hen bana bachin okay sir noson dunkan malen blutan te so yang tum penan namulu to kami jatan timu mai mate awareness program mate ratmai pi la sonong bangke komri la sosen te kona la sila subkan alin men ko pisi lalo la message pigang to lalo iltum riso jang tum halo pil thelong amoyar bong lo riso jang tum ke arab tip lapen unity bang kenang sot unity do plo tangte
rong ta kaching thur the jala be pen consensi pen danglok pirthe danglong kaching thur the jala be la si ila youth atumang si research jang si pangtang ni ki misena alan japo nangi drugs ki chot hor ki jun to lai mong pawida ning non program non hai alun kan malena jo pura kelang non pen hor jun rong di drugs chu rong lason bang chelon le la la so bang ke itum ani tigali itum ke hodai ta je ma thanai la ta isi education lo la non lun kan malin ki bonta mane ke dance ke thek banta unit man lo bang lak pusa kamai lo non dance plus long son dance plus 3 dance plus 4 di lai ke de mom lo balun gilun manta indana idol le dun sarigama palong le dun o jo la son hai la hai ke isi la ta isi education lo la se enik kan mangtar ke kal de nai gilun pangtar kal nai lai poi biute lun pur boy biute kanpur la kal de nai practice nai muje mangwet nai la ta isi ke reng war sai lo la pen etum la ke ong dung ayu tum ke bori nai ke metric pass jet pen sakri le mangwet nang lagali ke nang ji iltum ke metric pass jet da ke reng ni tor topik business ta claim nang je chukang tip pendang lok pimah lebarang da claim po nili kene message piang tu yu tum ban la si iltum ke la chok sakri chok khalok po ke majok ta sop ha pastangan ne lo government nta sakuri ke la ke bang background do tum long po ba taxer tum selong po taxer resera tum mang ke la ke long ya chance do long ke online job sik lang ulo nang lek to ta khorchang ne non government no bang ke bipon asila taxer pote la ke la ta sakuri long ta chance theo seta sakuri long le tuman tame business anat pangtang boni tum kar biya khai ta lali kalle te tum jing thurn unelo asa jing thur boni pultang te karbiat pada mang baklar pon pultang te la business ta chal nang ko nilim na message bang la lo yu to tuman